Viene con neuralgia de Arnold bilateral, le duele en las dos zonas de oblicuo recto del cuello, se le irradia el dolor y le duele por la mañana los dos ojos. Se le hincha y le duele. También tiene mucho dolor en la mastoides y esto le está provocando también bruxismo. En el ligamento nucales de ambos lados se le irradia hacia arriba y aquí en las transversas, sobre todo en el lado derecho, tiene un dolor ya de tipo fibroso, mucha inflamación. En la zona de interapofisaria, desde C2 hasta C4, también tiene un dolor intenso y fuerte. Tiene ya una rectificación cervical y mucho dolor en toda la musculatura paravertebral de toda la columna en general. Esa inflamación en el cuello también causado por el estrés.